Mangado bigok kodo jauh-jauh muna di pesta adat Batakon. Toro dohami rosia tomuan. Kapu Kristen, si Pangdua, si Marito, Narumonda atas, Narumonda bawah, perluasan, Rabong merah, Labamba. Ayah Labamba namang. Lapangan bola bawah. Oh, Si Pangopat, Segitiga, Tibanggalung, Nagahuta, Dohot, Pajak Horas. Permusik nami, oh namang. Syatlar menima bain musik nada, mantak bain ate. Oh lo, ay sa tayo juga mang. No. Ay si Pata, kamu betul di bani asa sona tabihicaro han ay may main ka na la musikot diba mang? Oke, sorry ba. Nyon. Ay dito asa sona tabihicaka kirenon. Mantak bain dah. Nauli mang, nauli. Ya. Gentlemen. Ya
kana bosoi. Iya. Ala namar pangidua donasida akadongata dohot alialeta. Ima rombongan ni kantor kehutanan, kantor DPR, kantor bupati, LSM, wartawan, perrude-rude, pengusaha angkutan dohot akana asing. Alani para musik nami namar saudara dohita di bagasan guarni tuhata Yesus. Baik maamang dalam Yesus kita bersaudara. Nyoma pangaritaran nana, tabo baik po.
Amang pargos sinami, partarias namalo, nang peso hudok, nung nga diboto. Songon nido niyo pa sa madohonokku. Hau galagala manin na pajakitan ni si Zacchaeus. Manang tudiya pe akayanakan namyo mga laka, sa itoktong ma didongani Tuhan Yesus. Atong baydamang majolokod ang liat-liati. Asa liat parhorasan, jala liat akan nadenggan, diak kayanakon namyo sa luho na. Bay mamang, nyom mapangaritaran na.
Gorgani jabu rumah binuat batu hula. Manortor hami nuaing dison nasian simanido. Nainggolan, pangururan, sabulan, permahanan, lubar raja, sapurna pitu. Bah, stok ke jomang. Guar ni hutan nami ro, ni ro muna yamang. Guar ni hutan nami ro. Berarti hutani poster si hotang. Hariaboho, holbung, dohot tele. Permusik nami. Oh, lamang. Ala pangisi ni pulo sa mosirod do hami do nahumaliang na. Bay damang ma musik Pulo Samosir.
permusik nami amang poster si otang Olo mang. ala naing manortor mahami di pestaon Olo. sian haunatas si tuluama tubosi si torang si gaol paritohan si libat si lain pitubatu si gupar dohot huta gurgur permusik nami Olo mang. Olo, ay mang. diingot tamudo pete lagu dekke naniura Oh, hingot tami mang. Hingot tami mang. Olo. atong ima baik kamu laguna dekke naniura Oh. asam manortor kami Nauli mang. Oke, musik. Masak sobolan di lompau dah. Ala itu masak tahu. Allah. Umat masakan na paling terkenal
namar na lusa piak ka na posong. Luar biasa do ala ko ba? Parmusik nami. Lanjut tom ma muse tu godang na hicay-hicay. Bay damang ma. Nyo pangaritaran na na. Alasaha do udangat tuhami, matsay toro do hami ro mangadubi pesta adat Batakon. Oh, lamang, oh, lamang. Hami naro sian ranto parapat. Pamingke ay Nabara, Kota Pinang, Negeri Lama, Balam, Bagasiapi-api, Dumai, Duri, Tanjung Balai Karimun, Batam,
Tanjung Pinang dohot Pulau Bintan. Oh, mang. Open waing poster si Hotang dengan kawan-kawan. Oh, mang. Bay majolo musik di dia do holong ni rohami. Enggo salah ciptamu do tong raw nate. Oh, iro, ciptaku deh, mang. Ido, bay mamang. Mau lihat ya, mang. Oke, mau saya. Pargos sinami. Godang do pe anak kon namion di bagasan persikolan nabe. Adong SD.
adong SMP, adong SMA, adong muse di perguruan tinggi. Songoni nang akada dana namet meton. Asa si burmago dangonnya di pasu-pasu di bata. Asa gabe jol mana haseo di jolo ni keluarga. Tarlumobi di jolo ni tuhatta. Pargorsi nami bay damang majolo godang pasu-pasui.
Pemain musik, Ya ketua. kami datang di sini di pesta adat Batak ini rame-ramenya. Ada dari Serdang Bedage, Lubuk Pakam, Tebing Tinggi, Bengkel, Kuala Namu. Kuala Namu. Iya, Kayak pernah awak dengar itu Kuala Namu. Itu lapangan terbang yang baru itu ya ketua ya. betul. Soalnya selama ini awak di Bolonianya. Oh, sekarang Kuala Namu. Oh, udah lama awak nggak pernah pulang ke Medan. Ya udah teruskanlah Pak Ketua. Tanjung Merawa, Simpang Marindal, Pasar Merah, Perbaungan, Seirampa, Kampung Pon, Babban, Tanjung Balai, Kisaran, Indrapura, sama Pantai Cermin. Oh ya. Pemain musik, Ya ketua. mainkanlah dulu sabantal sapodoman yang berirama Melayu itu. Oke siap Pak Ketua, siap. Oke, sabantal sapodaman. Abah, inilah dia tortor Batak berirama Melayu. Mainkanlah Paci, Maci, ayo masuk ke tengah. Iya, macam mana yang dari Tebing Tinggi itu? Dari Tanjung Merawa, dari Serdang Bedage, Lubuk Pakam, juga Kuala Namu. Ya, Hehehe. goyang, digoyang. Ya, dari Seirampa, goyang terus. Kampung Pon, Bamban, Tanjung Balai, Kisaran, Indrapura. Macam mana pula yang dari Pantai Cermin ini? Hei, iya. Iya, goyang ke kiri, goyang ke kanan. Maju sebentar, mundur sebentar. Itu dia, tortor Batak yang berirama Melayu. Luar biasa. Sabantal sapodaman. Ya, masuk lagi dari Perbaungan. Putar. Udah datang pula dari Tanjung Balai kasih saweran lagi. Yang banyak-banyak kasih sawerannya per Tanjung Balai. Iya, datang lagi dari Kuala Namu mau kasih saweran dia. Musik Iya. Bisikanlah, di sininya kesempatan berbisik sama teman-teman. Iya, Bisikkan apa yang ada di dalam hatimu. iya. Apa yang perlu sama kau bisikan di sini? Tiap tangan. Goyang tangannya. Iya, Pantai Cermin membisikkan sesuatu kepada Deli Serdang.